Good morning, Martinez. Awan, di kadwa mo na nga nagsublin. Piman. Sige, sing. Sing. Damdama ka mangan when you will eat later. You wanna eat now? Jesus. Oh. Sige, tweet. Tweet. Damdama ka mangan, ah? Tweet. Sayang di kadwa. Umpay kanim, guray ka, tama babad. Wen? Guray kat kanim, wen? Oh. Di una yan. Fruit. Na Martinez meet me. Tala ka road. Oh. Hello. Hello, Martinez. Tweet. Saan na yung kasama mo? Walay na? Napukawin. Kawawa naman. Tino ang ganda Amo dito. binaybay anda. Oh, sige, garod, sound. Sound ka. Kuya, dabanig iti ayan mo. Tala ka ba ya? Mas daaw siguro mi. Mas daaw nga may video. Damdam mo na lang yan eh. Wala, nagsaukan. Bitwiw. Oh. Slada. Diman? Kasi kamit, wala kang kasama ah. Iniwan ka na. Oh, bitwiw. Nagsubli na nakabundukan na yun eh. Saukan to ah. Janice. Martin. Saukan to Martin. Oh, mami, nagbasket ka. Oh. Basit pa, maliit pa siya. Ayan. Oh. Sige, tawagin mo yung kasama mo para bumalik. Oh. Tawagin mo siya, ah. Kawawa ka naman. Kawawa naman ang bird. Wow! Oh. I saw the background. Oh. Nakaulit na. Okay. Malatayan na. Sige, tweet. Bye-bye. Tweet. Maaliwalas ang kalangitan. Si Martin, Santin pala, marunong na siyang kumain. Amunan, galing. Sige. Mangan ka.
si. Muna mga nin. Dudan mo dyan. Okay. Giman. Amo nanti mangan. Kik. Sige, mangan ka. Oh, eat ka na. Oh. Lamangon ka. Sakan tuminom. Suru-suru kiman yan. Kayam? Kayam umay? Kakalaing, wen? Saan ka makaumay, wen? Awandalan dita. Agyan kata. Tagore kata kitanta ni kwa o birdie o. O, alam minum kan bird. Minum kan bird. Munat manganin. Hamoy katin, taguhit ilula. Sige na, eat ka na. Eat na santin. Sabali pa na nga. Damdama nga umunig ni Santin. Tamangan pa. Okay. Santin. You eat. Mating tutukin. Yan. Ito si Kun. Nadadail sa amit yun. Yung dragon fruit. Dragon fruit. Dandanin di dragon fruit. Ni apay kastoy data. Sige. Yan siya.